Алашә имҩа ианхалаз ацәымза дашьҭалон. Усҟан, шьҭахьҟа дазхьаԥшыр, мырхәагак изылашон, иԥеиԥшыз аӡыблара далызгоз. Заҟа ԥышәара рхыргахьоузеи аԥсуа жәлар! Заҟантә атымитыша хықә ихықәгылахьоузеи! Аха аамҭа адырра цәқәырԥа жәыламҭаз, мацәыс еимҟьаран ахдырра ҿыхон. Уи иациуаз афырхаҵара жәларык аурҭ бааԥс иалнагон. Зыԥсы ааиҭазкуаз, ԥынгыларак змыжьуаз аиҭаҿиара амҩа ианылон. 20-тәи ашәышықәса алагамҭа инаркны аԥсуа жәлар рзы иҿыцу аҭоурыхтә даҟьа аатуан. Аха уи акыр ауадаҩрақәа ацын. Аԥсҭазаара хырԥашьа змамыз азҵаарақәа ӡбатәны иаақәнаргылон. Ганкахьала, 19-тәи ашәышықәсаз аԥсуаа ирхыргаз амҳаџьырра ҳәа изышьҭоу арыцҳара ду ахҟьаԥҟьақәа рныруан. Хыԥхьаӡара рацәала иҭарцәыз Аԥсны адгьылқәа рахь иааны инхо иалагон еиуеиԥшым амилаҭқәа рхаҭарнакцәа. Абасала, аетникатә еилазаашьа аҽаԥсахуа аҿаанахон. Ишьақәгылаз аҭагылазаашьа Урыстәылатәи аимпериа анапхгара иргәаԥхомызт. Уи ишьҭырххьаз ахықәкы акыр иацәыхаран. Аурыстә империа имҩаԥнагоз аколонизатортә политика, Кавказ иқәынхоз руаажәлар рнапы анаагара аҟны Аԥсынра ишмаҷугьы иалкаан ҭыԥ ааннакылон. Избан акәзар, ус иҟалеит, раԥхьа Қырҭтәыла рнапахьы иааргеит, Урыстәыла иадырҵеит. Арахь уажәтәи Краснодар аганахь уаантәи Ҟәбан иқәынхоз ажәларгьы урҭ рнапахьы иааргахьан, аха абри ҭыԥ хәыҷык аанханы иҟан, абри аҳәаа ԥызҵәоз. Уҭыԥс иааз уи акәын Аԥсынра. Кавказ рымпыҵахалара хықәкыс ирымаз уи акәын, убра Аԥсны еиқәшәон рызҵаарақәа, избанзар, убри ала инҵәон, Кавказаа уаҳа ҭыԥ аанымхаӡацызт, анымхаӡеит, рнапы аниаарымгацыз. Убри азы амҳаџьырра ицәырҵыз дара мап ацәымкәа еиҳагьы иацгыла иалагеит, еиҳагьы иацхраа иалагеит, избанзар, аҭыԥ аан инхоз ажәлар рнапаҿы аагара хәыҷык иаҳа иманшәаламшәа ирбеит, ирҿагылан иахьеисуаз азыҳәа. Ус апроцессқәа иҵысыз, абри амҳаџьырра апроцесс, еиҳагьы рхы иадырхәеит дара. Иацха аӷбақәак аарго егьиуа, уи ҽа узҵаароуп, уи аӡәы ҳалацәажәом, аха аҭыԥқәа ҭадырцәит. Избан ус зыҟарҵеи? Ус ргәы иаанагон, иҭацәыз аҭыԥ ааны, еиҳа дара ибзианы ирзыҟаз ауаажәлар ааганы абри индырхарц азыҳәа. 1877, 78 шықәса рзыҳәа Ҭырқәтәылеи Урыстәылеи аибашьра мҩаԥысуан. Убри аибашьра Аԥсынгьы аҟан хазы. Аԥсацәа абри аибашьраан Ҭырқәтәыла ицаны иаақәазгьы, ара иаақәазгьы неигәнеин, еиҳарак аҭырқәа идгылт. Аҭырқәа идгылт, ус ргәы иаанагон, рымчала дара-дара, ну, дара рхатәы зҵаара рыӡбарц азыҳәа, аха уи аурысцәа иааит, ианаиааи, аԥсацәа ахара рырҭеит, аибашьраан ҳаӷа идгылт, ҳа иҳҿагылт, егьит ҳәа, убри рҭагылазаашьа даара ибжьдахеит. Абас ала, зыԥсадгьыл аҿы иаанхаз аԥсуаа рзинқәа рымырххьан, рабџьаргьы рыларгахьан. Уигьы иазмырхакәа, шәыԥсахыҩцәоуп ҳәа аара рыдԥхьаӡалан. Даҽа ганкахьала, 1900 шықәса анҵәамҭа инаркны, Аԥсны акультуреи аекономикеи рганахьала шьаҿа-шьаҿа аизҳазыӷьара амҩа ианылон. Ари аус иацхраауан ақалақьқәагьы. Аҟәа иузымдыртә ахаҿраԥсахуа иалагон. Ақалақь аҿы ицәырҵуан аԥсшьарҭа ҩнқәа, акрыфарҭақәа, аҭиирҭақәа. Мҽхакы ҭбаала ахәаахәҭра ус ҿион. Аԥсны иалганы ирҭиуан ашәыр, абна маҭәахә, аҳаш, аԥсыӡ уҳәа еиуеиԥшым аалыҵқәа. Еиҳарак ахашәалахә бзиа аанашьҭуан аҭаҭын. 1907 шықәсаз Аԥсны аҩныҵҟа аус руан 400 инарзынаԥшуа еиуеиԥшым ааглыхратә наплакқәа. Излаҳбо ала, 20-тәи ашәышықәса алагамҭаз Аԥсны ган рацәала аԥсҭазаара еилашуа иалагон. Аха изеиԥшрааз абри аамҭазы аԥсуаа рҭагылазаашьа? 19-тәи ашәышықәсазы аԥсуаа ирхыргаз аџьамыӷәа цәгьа ԥхьаҟатәи рԥеиԥш ианымԥшыр ауамызт. Аха зшьа зыҵкьасаны ицоз ажәлар ирылдыршон ижәылоз аамҭадара цәқәырԥа аҿагылара. Усҟан ҳажәлар рзинқәа ршьаҳазаргьы, ацәымза иаҩызаз рыхдырра ԥхьаҟа ирыхон. Уи зырцыхцыхшаз аҵеицәагьы рылиаауан. Еиҳа-еиҳа илабҿабахон ҵарадыррада уажәшьҭа аамҭа ԥхьаҟа ацнеира шыуадаҩхоз. Усҟан ауп иқәыԥшӡаз, аха зыжәлар ргәаҟра цәгьа иалаԥшны, рхьаа ду рыцеиҩызшахьаз Дырмит Гәлиа ашаеҵәа еиԥш данаацәырҵуаз. Уи иааивагылон арӷьажәҩара изызушаз Аԥсны аҵеицәа. 19-тәи ашәышықәса аҵыхәтәантәи ашықәсқәа рзы ҳәа ицәырҵуеит аинтерес зҵоу хҭысқәак. Убри аамҭазы ҳәа ицәырҵит аԥсуа интеллигенциа. Уи зыдҳәалаз еиҳарак абри адинхаҵаратә шәҟәқәа ԥсышәала еиҭаганы рыԥҵаразы ҳәа еиҿкааз акомиссиа. Уаҟа иалан еицырдыруаз уи аамҭазы ҳәа интеллигентцәа, динхаҵара усзуҩцәа, уахәама усзуҩцәа, Мачавариани, Гәлиа, Фома Ешба, арҵаҩцәа, Патеи-иԥа, Дмитри Марганиа уҳәа ирацәаҩӡаны. Абни еизнагаз агәыԥ, иҟалап шьагәыҭс ианаҭазаргьы аԥсуа литература ацәырҵра. Иара иџьоушьаша, дара ақырҭцәагьы, Гогебашвили ила ус рҳәеит, џьоукы-џьоукы, Гогебашвили ус иҩуан, џьоукы-џьоукы акорреспондентцәа ргәы иамыхәеит адинхаҵаратә шәҟәқәа ԥсышәала ишеиҭаргоз ҳәа. Уи изакәыз сзеилымкааит, избанзар аԥсуаа рбызшәа убасҟак иҿианы иҟоуп, уи хымԥада азин амоуп адинхаҵаратә шәҟәқәа ԥсышәала реиҭагара, насгьы рымҩаԥгара ҳәа убас азырҳәон. 19-тәи ашәышықәса анҵәамҭазы, еиҳарак 20-тәи ашәышықәса алагамҭазы ҳәа Аԥсны аинтерес шьҭырхит иара анҭыҵтәи аҵарауаагьы. Араҟа иҟаз археологиатә баҟақәа рыҭҵаара иалагеит, уи адагьы иара аԥсацәа рхаҭагьы рхы иахәо иҟалеит, избанзар иаԥырҵеит рарфавит, иацхрааит, ирацәаӡаны, иџьоушьаша ақыҭацыԥхьаӡа ирацәаӡаны ицәырҵит ашколқәа, аԥхьатәи, ну, ҩышықәса рыла аҵара дзырҵоз ахәыҷқәа аԥсацәа ахьнеиз аҵара ахьырҵоз. Уи адагьы иара рыԥсҭазаара аҟны, рдоуҳатә ԥсҭазаара аҟны иубартә иҟан еиҳарак ашьҭыхра шоуаз, аҿиара шоуаз убри аамҭазы ҳәа. 15 шықәсазы Урыстәыла ареволиуциа ахакит. Ҩышықәса еилаҩеиласран аимпериа аҩныҵҟа. Ари аҭагылазаашьа Аԥсны ианымԥшыр ауамызт. Аха ԥхьаҟа ԥшра згымхаз ҳажәлар ареволиуциа рхы аладмырхәит. Ари аҭагылазаашьа иабзоураны Урыстәыла аимператор Николаи Аҩбатәи аԥсуаа рхара-рхыхраз аусԥҟа инапы аҵаиҩит. 1907 шықәсаз Лыхнашҭа еизаз аԥсуаа ирыларҳәеит 1880 шықәсазы ирықәырҵахьаз ахара шрықәхо атәы. Кавказ аимператор ихаҭарнак аинрал-адиутант Воронцов-Дашков иҩуан. Абхазцы, между жителями Сухумского округа нет теперь деления на виновных и невиновных. Старая вина предана забвению. Приветствую вас с великой царской милостью и твёрдо верю в то, что абхазцы виновными против своего государя-императора никогда и ни при каких обстоятельствах более не будут. Ари аҭагылазаашьа аԥсуаа акыр ирыхәеит. Уаанӡа ирымырххьаз рзинқәагьы рыздырхынҳәуа иалагон. Абас ала, ԥышәара дук иаиааины ҳажәлар аиҭаҿиара амҩа ианылон. 1914 шықәсазы ахы акит жәларык рцәеиҭазырӡыӡаз актәи адунеитәи аибашьра. Уаанӡа арра ирымгоз аԥсуаа уажәшьҭа аибашьра адәаҿы рхы аадырԥшразы алшара роуан. Ари аҭагылазаашьа ҳажәлар ԥеиԥш азықәԥара акыр иацхраауан. Уи иазкны 1916 шықәсаз Михаил Торнаа «Культурный перелом в абхазской жизни» захьӡу астатиа икьыԥхьуан. Абар уи аҿы ииҩуаз. Надо заметить, что всепоглощающее военное время отразилось и на абхазской жизни, преимущественно в экономическом отношении. Оно разбудило сонных абхазцев и показало им, что вокруг них совершается явление необыкновенное, что необходимо им выйти из тяжёлой конъюнктуры экономической жизни. Очнулся абхазец, протёр глаза и увидел перед собой вместо прежней тишины, спокойствия жизни одно движение да брожение. Увидел раньше им незамеченную борьбу за существование, почувствовал тяжесть и опасность наступившего момента. 20-тәи ашәышықәса алагамҭазы убри аҩыза апроцессқәа мҩаԥысуан, еиҳаракгьы абри 1914 шықәса рзыҳәа иалагаз актәи адунеитә еибашьра еиҳа иарӷәӷәеит. Уаанӡа аԥсацәа еиҳа иаадрыхуаз рхазыҳәа иаадрыхуазҭгьы, џьара џьармыкьахь инарымгозҭгьы, шьҭа ус рҽыԥхьакны хазы анхара уажәы иҿиоз аамҭазы ҳәа ишанымаалоз уаҩы ибаратәы иҟалеит. Избанзар, ара аиндаҭларақәа ҟалеит, иааиз ицәырҵыз абырзенцәа роума, егьырҭ рыуаажәлар рхаҭарнакцәа роума, абри ахәаахәҭра ҳа иаҳтәыма, ҳаламыс иаҵанакуама, егьиума ҳәа ишызнеиуаз аԥсацәа акәымкәа, убри ишырԥырхагоз аҟара днарбо иалагеит, избанзар, еиҳа еиҵахо иалагеит аекономикатә ҳасабла. Убри азыҳәан, ну, ԥхьаҟа ихәыцуаз ауаа, Михаил Торнауа даара аԥхьа днаргыланы убри аҩыза астатиақәа рыҩуан, Аԥсны ицәырҵыз апроцессқәа аазырԥшуаз, аԥсуа жәлар шҿыхаз, убра абри апроцессқәа даргьы рхы шаладырхәуаз, уаанӡа уигьы зыхҟьозгьы ӡакык аан, избанзар, аҟәарааны индырхомызт, ишыжәдыруа еиԥш, агород аҟны уеизгьы-уеизгьы даргьы ақалақьқәа рҟны даргьы рхы рацәаҩнгьы ааӡамызт, еиҳарак иҟаз аҭауади-аамысҭцәеи ирыҵанакуаз рыжәлақәа акәын. Убри азыҳәа хазы иԥхьакшәа иаан аԥсацәа, аха ииасуаз абри акапитализм аҿы иара ицәырнагаз апроцессқәа еиҳа-еиҳа иаланагало иалагеит, убри убарҭатәы иҟан 20-тәи ашәышықәса алагамҭазы. 1916 шықәсаз Самсон Ҷанба «На пути к сознательности» захьӡу астатиа икьыԥхьуан. Уи хьаас имаз ижәлар рыхдырра ашьҭыхра иазкын. Абар астатиа аҟны иазгәеиҭоз. Абхазцы понемногу начинают сознавать, что жить жизнью старой старины теперь трудно, а необходимо начинать жить иной жизнью, культурной. Аԥсуа жәлар рыхьӡ ҭыргон актәи адунеитәи аибашьраҿы агәымшәара аазырԥшуаз аԥсуа еибашьцәагьы. Ухаҿы иузаамго урҭ рфырхаҵара еиҵагылоу абиԥарақәа рзы иҿырԥшыгахон. 1917 шықәсазы аибашьраҟынтә ихынҳәыз роуп анаҩс уи ашықәсан аԥсуа жәлар рмилаҭтә хақәиҭратә қәԥараҿы агәҭылсара згаз Кьараз агәыцә еиҿызкаазгьы. Ари аамҭазоуп ианаацәырҵуаз зыжәлар рԥеиԥш лаша ачаԥара зқәашьхоз Ешба, Лакоба, Басариа, Ақырҭаа уҳәа аԥсуаа рҵеицәа хьӡырҳәагақәа. Излаҳбо ала, аԥсуаа егьа ԥынгыла роузаргьы, 20-тәи ашәышықәса алагамҭа инаркны аиҭаҿиара амҩа ианылон. Аха рҿаԥхьа иӡбатәны иаақәгылон зегь раасҭа ргәы иҵхоз азҵаара. Уи 1864 шықәса изаԥырххьаз аԥсуа ҳәынҭқарра аиҭашьақәыргылара акәын. Анаҩс излаҳбо уи азы имаҷымкәа ауадаҩрақәа ириааитәхон.